wszystkim. Ja jestem Sandra z kanału Sandra i Jagoda. Dzisiaj u mnie na kanale jest gość specjalny, czyli Natalka. tak, to jest moja sąsiadka. Dzisiaj nagramy takiego, tak jakby slajma, nie? No właściwie to nie wiemy dokładnie, co to jest, więc no zostawcie łapkę w górę. Dobra, to otwieramy. Jak to się otwiera? Aha, właśnie tak. Okej, już wiem. Tutaj mamy w ogóle takie coś, takie foremki czy coś. Tym jest akurat ta czerwona, to są różne kolory. Są takie jakby takie slime. No, Ale to miękkie, to jest taka... Kurde, nie wiem jak to nazwać. Taka ciastolina czy coś? Coś jeszcze jest. biała. Taka Biała. fajna, taka miękka. Czekaj, coś tu jeszcze jest. Jeszcze jest zielona. Dobra. Tutaj I jeszcze mamy oczyszczania wykałaczkę. Żeby oczyścić to. Wykałaczkę mamy. Więc no, najpierw może przetestuję sobie konsystencję. A i tutaj jeszcze jest taka To jest słonik. foremka. Słonik. Mięciutka. No, Jak się zrobi jeszcze miękka. fajnie pachnie. No właśnie. Proszkiem do pieczenia. Fajnie. Dobra. Każda jest taka sama w dotyku? Podobnie. Tej właśnie używałam. Moja siostra ryczy. Na mój drugi kanał wrzucałam dzisiaj dużo odcinków, więc zapraszam na nie. Czerwona jest taka fajna. No, ale piękny zapach. Podziwiam. Widać siebie z tą folii. Nie. Zrobimy na chwilę pauzę. Dobra, my już jesteśmy. Żółta jest też fajna. Bardzo. W ogóle skąd to masz? Mama mi kupiła, jak po babci lekarstwa kupowała. Po drodze kupiła. Oczywiście babcia jest śmierdząca. Co ma? Serio? Seryjnie? Tak. Pampers nosi. Dobra, możemy w sumie zacząć tego lepić. Więc może tak. Ja zrobię ten taki statek, a może ty zrobisz tego słonia, co tutaj jest. Oki. Dobra. A potem będzie zamiana. Może mój statek będzie czerwony. A mój słoń będzie biały. Oki. Jeszcze pokażę wam dokładnie ten kolor. Taki, w kamerze jest taki odblaskowy w sumie. A ten jest taki piękny, patrz, jaki piękny. No, też się błyszczy w kamerze. Takie to fajne, takie mięciutkie, nie takie jak ten, jak na przykład... Ej, dotknij sobie tego. No, Jakby piękno. Nie wiadomo, co to jest. Czekaj, pokażę ci. Plastelina. no, piankowy taki. Może to slime! To są tak jakby takie slime, bo takie są to tylko jak slime. To się w ogóle nazywa Play Thief Junior, więc fajnie. Możecie sobie kupić, tylko nie wiem gdzie twoja mama kupiła. No i ktoś chyba idzie do Natalki. Nie wiem. I wolę nie wiedzieć.
Na pewno Krzysiu. Wczoraj przyszedł? Nie. Jaki głupek. Bo Ewa oczywiście przyjechała z wakacji do Antoniego Gizy. Aha. Gizy? Nie. Dobra, robię od nowa ten statek. Musimy się sprężyć, bo zaraz będziemy kończyć. Patrzcie, jaki ładny słoik mi wyszedł. Patrzcie. O. Może jeszcze postaraj się trochę odlepić tego białego. Okay. Okej. Piękny statek. O, akurat tutaj nie ma żadnych śladów. A, tutaj. Tutaj muszę tak poczyścić. O, tutaj, bo tylko tutaj się zgromadziło. Dobra, nie na mój statek. O Jezu, co ja zrobiłam. Dobra. To wygląda. Tak. Dobra, ja już robię słonia. Proszę, jak ładnie Dobra. wygląda. Ja zrobię niebieskiego słonia. A ja oczywiście tylko to posprzątam. Bo Potem. jeszcze się No ale potem. Pomieszanie. Na koniec odcinka. mi się pomieszały. Ej. Co? Prawda, ty to zniszczyłaś tego słonia? He? Jak go zostawić? Zapomniałam. Dobra. Lep szybko to, bo zaraz będziemy kończyć odcinek. No. W sumie ja już tego nie będę odlepiała, bo nie zdążymy. Dobra, więc tak wygląda mój słonik. O, Natalki statek. Dobra, wyciągaj już. Czekaj, tak tylko pokażę. Tak. O. I tak, więc pa. Pa!